cost price 300 aro selling price kiman ase? 320. Sir. To, hello. Apni ke ebar log kuribole ahise. Oh, ho, ho, buhibi, buhibi, buhibi. Ato! Ato! Hoi, dada. Ayo. Tuijon bhitor te practice kor. Etu tu jai bhitor te jai kena practice kuribi to. Thik ase. Aro 2 plus 2 5 nishikabi de. Ulta pulta bishi shikai thake tumi. Chalo. Ki hoise na? Sir, ami la bacha tu mid day meal school te khila tu tai bishi khushi pai. Ketia mid day meal thakibo, tai morning te bi joldi uthi kena school te tara tari kurina jai. Ami khan nishina dukhiya manu tu din te ketiaba duibar bhat khabole bi napai. Etu mid day meal tu hudai kile school te napai na? Opor te thaka khan pra sob khai de, bacha khan ki pabo? Huna hisab te tu etu mid day meal tu hudai dibo lage koina hunise tu. Oi, usa to ase. Central scheme hisab te to hodai pabole laga ase to. Hoile bi state pungji kena to sob harai jai o. Atho! Misa to nohoi, hosai ase. Hoile bi tate problem ekta ase. Sabi, first point tu etu ase. Etu mid day meal laga scheme to khali lower primary, mane class 1 to 5, aro upper primary, class 6 to 8, tai khan nimite ase. Hoile bi ami khan yate hoile to class A aro B bi ase. To manu khan ke khilai kena tai khan ke nikhilabo na ki? Etu pra tai khan ke bi khilabole ulai jai. Etu pra shortage to hoi thake. Etu hi nohoi, second point tu aro etu ase. Ami khan lower primary, class 1 to 5, tai khan nimite ekta student nimite ek din te 100 gram chawal ase. Etu hi nohoi kena 4 rupees and 13 paise tai khan sabji khan ki kinibo nimite. Etu nishina upper primary khan nimite bi ekta student nimite ek din laga toh 150 gram ase. Iman chawal ase etu. Aro poisa toh hoile toh 6 rupees and 18 paise. To etu pra ki kuribo? Bacha khan toh bhat chutu kha bi nohoi. Moikhan bi hodai toh dal bhat hi dibole toh mon pra napare. Aro tai khan ke hodai mas mangso khilabo hoile bi etu bi napare. To moikhan bi anda hoile bi khilabo kurina koshish kuri ase. Hoile bi etu bi napare. Ajikali market tu bishi upor hoi jaise. Ekta anda te kiman ase? 7 taka ase to. To etu pra hodai to khilabo napara hoi jai. Mara dada! Acha to, sir, etu hodai pabole to eku upai nai na? Upai to ase. Kintu ami khan community aro church age ahile hi hobo etu. Hoile bi sir, etu church khan pra tu kinika help kuribo na? Sabi, ami khan Nagaland te hi hoile bi, kunuba district te tu etu church aro community khan pra hi mid day meal laga project tu take over kurina ase. To tahan kinika kuri hoile to parents khan logot tahan pra kotha kuribo. Bhat paka hoile bi khuri tahan pra nidibo. Aro parents khan pra he bhat paka, bhat sabji pakabole tahan pra modot kore. Etu hi nohoi kena church aro community khan pra alag alag fundraise kuri kena poisa jama kuri de, to etu pra aram pra hoi jai to. To ami khan bi yate church aro community khan logote kotha kurise koile to ami khan laga parents khan pra etu khan eni hoi jabo to. Aro ami khan laga bacha khan hodai bhat khabole paise koile to etu tu tahan bi healthy thakibo aro ami khan future nimite bi bhal ase to. Hosa ase, dada, solid. Bishi khushi paise de, sir. Jai na sob manu ke etu khobor tu koi dibo. Ami khan laga bacha bhal thakile tu future bi bishi bhal hobo na. Apni chinta nokoribi. Itya toh ami khan laga mid day meal laga scheme te corruption nathakibo nimite department pra direct itya toh mid day meal laga fund toh school ke hi e-transfer kuri dibo na koi na ase. Eh, dada, e-transfer koile tahan nubujibo toh. Full form kobo lage, e laga toh international transfer.